Ja, dat is een beetje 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 een Má ég trubla næðins? Já, sjálfsög. Já, Pétur. Velkomin í viðtal til Flauga TV. Já, takkana. Hvernig gengur endurhæfingin? Hún gengur bara mjög vel, sko. Það hefur ekkert komið upp á hringa til. Og byrjar að skokka núna fyrir nokkrum dögum. Þannig alveg frekar langt á undan áallinn, þannig þetta gengur bara mjög vel. Ég má spyrja þig, hvað kom fyrir? Getur þú lýst því fyrir okkur? Já, við vorum bara á æfingu. Halda bolta og ég er í stefnubreytingu og missi niður einhvern veginn undir mér eins og hefur gerst áður fyrir mig. Og detti bara svona á það, fæ allar þungan honum niður og það fer eiginlega bara í klessur. Eru við komið einhver tímasetningu á því hvernig við getum farið að sjá því aftur á vellinum? Það er alltaf erfitt að segja það, sko. Ég vonandi bara að vera komin einhver bolta í sumar en ég er verst að ég ná einhverju á tímabilinu, sko. En við verðum bara að sjá hvað gerist. Nú kemur þú frá Gróttu og þú þekki nú þjálfarana frá fyrri tíma. Þeirra þar, Óskar og Halldór, getur eitthvað lýst þeim fyrir okkur? Hvernig þjálfarar eru þetta? Þeir eru fyrst og fremst bara frábærir náungar og hérna mjög metnafullir þjálfarar, góðir taktíslega síðar og ná vel til leikmanna, þannig þeir eru bara já, eins og segir, ekki að þjálfarar. Hvernig lýst þið svona hópinn hjá blikaliðinu fyrir sumari? Bara mjög vel, hérna búið að taka mjög vel á móti mér, strákarnir frábærir og hópurinn bara geggjaður og ég er bara mjög spenntur að fylgjast með og vera partur á sig. Eitthvað sem hefur komið óvart í blikaliði? Nei, ég raun ekki. Kanskje bara hvað þeir tóku vel á móti mér og eru já, bara toppmenn allir. Góðar hópur. Nú er svo saga sögð hérna úti að við erum búin að vera að prófa ýmsar íþróttagreinar og það virðist vera alveg sama hvað þú tekur yfir hendur að þú virðist vera bestur í öllu og góður í öllum íþróttum. Getur þú staðfestað eða? Nei, ég get nú ekki staðfestað, það nú einhver miskilningur held ég. En ég hef kannski fínn í ýmsu, en alls ekki bestur í öllu, sko. Ekki vera að hófa hann. Næ, ég get staðfestað. Hver er forgjöfun í golfinu hins vegar? Það er einhver eldgömul forgjöfun, hún er held ég 12, sko, en það er, veist, ég hef ekki skráð hring í fleiri ár, þannig ég er ekkert að marka það. Jæja, þú sem forgjöfarsvindlari, eins og það heitir í íslensku. Takk fyrir spjallu og gangi yfir. Já, takk fyrir það.